Ndimithise bani? Sumbamba. Sumbamba. Sumbamba Sizwe. Sumbamba mntanam. Sumbamba. Uyazazi umithisile. Sikhoyo, ufuna umbamba ngoku sikhoyo. Andisaphoxekanga. Andiyazi into ekuthethwa ngayo apha. Sukhanyela mntanam. Sukhanyela ukuze ukwazi uncedakala sukhanyela Sizwe. Bendisathi mama akaphelelanga ekumithiseni. Hayi. Kodwa wonke la mantombazana akule kwayana lapha enkonzweni Oh, uyathandana nawo. Apha phambi kwethu. Bekutheni into ungayithethi ngoba sisobabili? Yho, yho. Nje. Hayi. Inkosi zawumva. Nakho ke Ngoku besobabini. Tshini bawo. Mna andiqondi uba beke wakholwa lo mfana. Mfondini sifonelene thina sobabili. Eh, Wavuma. Ayikho le nto le. Bana apha. Nkosikazi ndithi kuwe ayikho le nto. Oh yini bawo wam. Kaloku benditshilo intombi ayiqhewulelwa sitratweni kwedini apha. Uza emishini ifowunelwe apha. Wena ngoku sixela into yobana bendike nayo kudibana tyhini ayinabunyani le nto. Ayinabunyulu futhi. Mna ndiyayicinga into yokokubana ubevezwa nguThixo. Bekufuneka aziwe uSizwe into yokokubana makalunyukelwe apha ebandleni. Intombazana nentombazana efikayo uSizwe ungena kuyo. Uchutsha la mantombazana elibandla lo mntwana. Udyakalashe wambetha ufoni yenyuka mfo wam usiphoxile siyayichitha le nto kucace uba ayikho. Hayi hayi bamba ngoku ndithwale ndakubamba kwedini ngezam izandla. Usizwe Ngecala lakho mntanam uyakuthanda ngoba yonke le nto ibilicebo likaThixo. Ubuzawuthi sowuphakathi kule nto ungabi selona kubuya mva sowungenile kule nto. Ntombazana ndiyakwazi uyathandaza, uyadumisa, uyahlabelela. UThixo wakho ungakuwe, uyayibona loo nto. Uyabona tata, ndiphantse saphoxeka kabi. Xolo mntanam, masike sithandaze. Masithandazeni. Masike sithandaze. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Eyi, andazi ke tani uba ndandibone ntoni phaa kulaa tshomi yakho. Uyathakatha kaloku sana. Eyi, into ebezithetha ngam emishini. Mna ndiyamazi, ligqwirha eli, ligqwirhakazi, uthakatha gqithi. Amantombazana. Bendithathe ngqa into yoba ubutheni uzibone yena sikhona thina. Bekwenzeke ntoni? It's because uyazigqaba kaloku. Kodwa la uncedile mani angavumi ngoba heyi nam noba benza bendizifake kwenye into. Ewe. Ndiphinde ndimane ndibona wena uphinde uvana naye. Ndikhona, I mean, senje uyandibona mos. Andikwazi noba uphazanyiswe yintoni but inyaniso yokuthi ke amantombazana apha phandle and ndiyaqoba naku-worship team ndiye ndicula ngaphezu kwakhe but andazi uba kwenzeke njani. Ah, Sizwe, Ya, ufuna ntoni apha? hayibo. Ugadene nam nawe ngoba ndifuna nto. Yesisi, Sasa, kutheni songena kwam kaloku ngoku ungakhange ndikumeme? Yintoni ngoku na wazivalela noSizwe endlini? Hayibo, ndadlula kuwe. Sizwe, ngeli xesha wena unento ongayaziyo. Ndicela uthule. Yima ntombi, yima. Kaloku andikumemanga. This is my house. Bendizalindela ndiza kwatshomi yam njengoba uqhela ukuya kwam. Ingathi wena awufuni kwanto nam. Emishini wandi. Sizwe, Jonga no, Uze kum. ngowam ngoku. Ngowam. Ngowam Sizwe ngoku. uyathandana naye. Ungenaphi wena kuloo nto? Wenza exactly le nto ubeyitsho Ayibona esithi nto. wena uthandana namantombazana onke ale nkonzo. Inoba uprofetha kaloku ngoba ndandingekayenzi ke loo nto. Mandikuxelele apha ke bhuti, usasa lo wakho uthandana naye uthe kum usasa wena umithisile ecaweni. Singenaphi endlwini? Wathi usasa Intombazana. onke amantombazana, wandixelela nemini owawunesigqubu samantombazana apha ekhalazela wena ecaweni. Kanti lonke lixhegwazana elina lizifulela wena xhegwazana ndini. Mamela ke ndikuxelele ke Sizwe, lixhegwazana eli Jonga. and le ndlela lenza ngayo liqheli. Jonga, jonga ntombi. Ukufuna mna ngoku senje Ngapha koko Sizwe ngeze utshate uhlangene nale ntombazana. Sasa, yinyani loo nto? Inyani etheni? Inyani etheni? Undibizile wathi kum uSizwe ummithisile ecaweni. Ubuva ngam le nto uthethayo? Kutsho Esi wena. sisukuningi uzoxoka ngam. Kanime. Unganingi uzoxoka ngam, khange ndikuxelele ezo zinto ezo mna. Khange ndithethe ezo zinto ezo. Mamela, ndikuxelele into Khange ndithethe le nto. Jonga. Khange. Mandithethele. Hamba uye kwamama uyakuxelela. Uyakuxelela soze utshate uba ngaba uzohamba uvala amadoda bangatshati abanye. Jonga Sizwe, ngeke ndilibethe eli gqwirhakazi. Esasa inyani ithethwa nguntosha. Yewethu, ndixelela yathakatha le. Ima inyani. Anditshonga ukuba uyathakatha lo. Shame. Anditshonga ukuba uyandibona. Jonga, ikhona into ongadibaniyo apha. Andizange. Uza kuye, Sam. Ndayothi into yobana ndimithisa amantombazana. Uza kuyena nguye oyaziyo mos idane nenzeyazela. Isuka phaa ke bhuti. Kodwa awunangqondo. Ngomhla angene straight endlini. Awukho right now. Ndirayithi. Uyayitsho ngoba vele ngoku, mositsho uthi ayisekho into. Wawulila unyembezana. Ubibitheka. Ndandixelelwa ngulosasa ngawe, ndandixelelwa ngulosasa ngawe edeske sithi ndilixelegu yiwiki yona le nto. Kanibe nilungisa into zenu, mna ndisangeni kwandawo edibanise nani.